나 드린데 차람 귀네 세세 난게 게 아는 밥에 긴둥이 때 준바도 주만 봐서다 아는 텐데 Więc najpierw 이말에 제가 chciałbym 상으로야 pozdrowić 공감사에 wszystkich, 준비쇼이 którzy oglądają przez 나한테 internet, 가산세바 wszystkich 저다 안에 członków 세바 Szlachetnej 주숨기 Sangi, jak 닝올래야 i wszystkich 오늘 세븐다 przyjaciół w Darmie. 송주시아베 되네야다 Więc w zeszłym tygodniu, 10 i 나라는 13, 미세게 mieliśmy 레가르는데 mieć 편세 nauki, 딘제게 겐게 ale 시대 맞에 까메 좀 인도산에 다 ale 네게 넘버 musiałem 솔로야 coś 두더 zrobić 맞아요. pilnego i 딘제 중요합이나 wyszło tak, że nie 안 mogłem 동안 아 udzielać tych nauk w zeszłym 뭐 다 같이 tygodniu, 좋아하니 więc bardzo przepraszam 나 Was 드린 za to. 통해 셋이 지압이나 가서 대외 쪽에 기술 꼴래야 W planach na 다 dzisiaj 시바면서 숨 기업래 mieliśmy 찌기 내렌데베 rozmowę 시다체 찌리 탐제위원회 시다체 o 찌리 파진데베 podziale 시다체 na 다가나 18 시라소 czy tam więcej 숨지 szkół, 토네 zgodnie 마슈레 z tradycją, jak on jest 다이나다 opisywany 본요고를 w 인도산에 tradycji Theravady, Sarvastivady i 대잠집 세버지 Mahasangiki, 총매버로 든지기 ale nie mam pewności, czy to wszystko 도번들지 było 해름 사송 딜레 jasne dla 인도산에 Was. To wszystko, co powiedziałem. 나랑기 삐리 싸버지 쇠지 아니 Więc 디토나마 postanowiłem 제시 쉐비나 zrobić pewne 아니 takie, 세버샤그레 takie 사버로지 zestawienie, 딜레지기 takie zestawienie w postaci 저와 różnych tabelek, 유엔해야 diagramów, żeby to wszystko jakby 다디고데 디스뇨르 사버 zebrać. 인도산에 I miałam nadzieję, że zdążę to zrobić 긴골때다 na dzisiaj, 제마슈드시아 ale okazało się, że to jest dość 드링엘이야 skomplikowane i nie zdążyłem jeszcze 되네 wszystkich jakby 따뜻히 danych 대베 zebrać 뒤르블이야 w tym 대바 celu. 소수기 Więc, 로빈 więc zrobimy to 게다지에는 troszkę później. 냐다지에는 Natomiast 근데 dzisiaj 가르춤이야 chciałbym 디즈고데 przedstawić 엔드링에 슈나선 słynnych 줘야소 mistrzów wszystkich po kolei szkół, wszystkich głównych szkół tego całego okresu buddyzmu Nikai. 따대야 당부 Najpierw. 따 대베기 로빈 셰베qablaya 따 대바 대베 낭데 세아데 간다 롱어 Kiedy 동자르미야 mówimy o tym okresie 총대버지 가게 buddyzmu 총대버지 차대 Nikai, 요아래 따 롱어 동자가 링리야 지 대바 ten 민저와 okres 딘데 trwał przez 가게 1000 lat. 총배 Ten okres tych 지 różnych podszkół buddyzmu. 대백이 캐바 대바 I przez te 소소수리야 아니 1000 lat 캐바 powstały właśnie 셴부터 te 처음에 różne, 중요하래 powstawały po kolei te 다 różne 창문 또 podszkoły. 슈도 말해 슈에도 I 말한다 다음에 w tych 신기 podszkołach 얘네 różnych 이샤 pojawiali się różni 이나 wielcy 근데 대바 uczeni 창매기지 buddyjscy. 캐바 가르가르게 근데 니즈 창문해야 돼 이제 이샤해요 말해 Nie 근데 jesteśmy ich 이다 w stanie 샹리야 wszystkich wymienić, nawet nie mamy 다 대바 jakby 망부지 예배 danych 나네 mówiących o tym, 탐지위원회 대바다 kim ci 네 대배 uczeni byli. 대발라서 다 Tak? 근데 대바 하시지 아, 그 탑승기 정신기다 러브 가르가르 해봐. 대바 W 수수수지 szczególności 탑승도야. 아, W 탐제기 szczególności jeśli 딱하다 chodzi o 러브 buddyzm, o 시바 tą szkołę 가르가르 하시지 모두 신나선 차에서. 다 디나는 당부 Mahasamgiki 탐제위원회기 i 대발이야. imion tych 러브 가르가르 wielkich 중요해 uczonych 돼. jakby praktycznie dzisiaj nie znamy, 다 ponieważ te szkoły jakby 탐제위원회기 nie 룰이야. przetrwały do dzisiaj. 응원배 Więc 되는 opowiem Wam o tym, 응원배 co wiemy, 되는 jeśli 나로네다 chodzi o 게라치 szkoły 쉐지 나머지 로그 Sarvastivady i 그 dzisiejszej 간제가 Theravady. 저래야 Więc 응원배 되는 순요. w Sarvastivadzie, 다디 자나 Sarvastivada głównie 깨래야 zajmowała się 지 자나가 abhidarmą, 양 소리지 tworzeniem 류지를 tekstów 양아 투사 abhidarmy. 근데 그 타니 E, 양제도와 I 다 류지를 양아 투사는 w 안다도 starożytnych 양아치 Chinach, jak 응원배 i w 되는 세는 starożytnych 안다도 Indiach mówiło 다한다야 się o tym, że 탐지위원회 로그 Sarvastivada 응원배기 stworzyła jeden 되는 główny i 6 아 응원배 쇼인 dodatkowych 생게 tekstów 다 abhidarmy, 든지지기 딱 개박하시지요 그래 다디수 탐지위원회 룰이야 다 takich traktatów 개박 세가로 abhidarmy. 지다 개박 필요 중앙도 차리 다디 I, 나오네 i, 당부디 w tej 아니 szkole mówi się też 다다 o 류지를 różnych 양아투 uczonych, 시에 나오네 którzy 류기 된수 utrzymywali 생게 tą tradycję Amidarmy. 양아치 탐지위원회 로빙원배 대뇌가 나올었는데 가수를 대뇌 짜치슈디다 조 류드 위기 된주 생게데 소르슬라비나 안 까다야네 보사르 차리 까다야네 보사리
Więc tutaj omówimy sobie takich autorów 다 najważniejszych 까다야니 jakby tekstów 부사디 Sarvastivady. 가다가 나중에 상기 Pierwszym z nich jest 좀 된데기 Katyayaniputra. 호랑이 Katyayaniputra. 응얼로고 젤리야야 까다야니 부쳐보세요 얼마 어다 대다 다다 급들이 유엔에기 응얼베 되는 다다 응얼바 이실은 주고서야다 자외기 되는 On był 자외기 autorem 신흥생기 tekstu, 응얼바 이실은 주고서기 까다야니 부사디니 głównego tekstu 강인다 Abhidharmy, tego 징이 서마이 głównego. 다 대양 유엔에기 Autorem tekstu 응얼바 이실은 Gyana 주고서기 Prasthana. 까다야니 부사디 그디슈모데 Gyana 라비나 Prasthana, czyli 콘다 갸가르 wprowadzenie do 누장초래야 mądrości, czy też 부충부세 wchodzenie w 호랑이 린디 mądrość, 첨시리야 wkraczanie w mądrość, 부충부세 prowadzenie do mądrości, tak się mniej więcej ten tekst nazywał. 다 I 콘초야 często 그뒤뒤 był nazywany 탐제 예벌마와 야나 제장 나웨기 춘다 Dajiana 뗄란베베기 뒤지 Putrą, 딘디지리야 제야 차리야레스 przez to, że tak był 다 zatytułowany ten 콘초야 tekst. On się 그뒤뒤 urodził w 탐제 w 유엔나데 zachodnich 통합 네덴 Indiach, 데벌이 개벌마 네덴 w 데베 야나 rodzinie 차리요 Braminów. 제가 탐제 유엔나데 네덴 데벌리 개 차베 제래야 I to 아니 urodził się 다다 까다야니 krótko po tym, 부사디 jak 충디지 근데 Sarvastivada 인도산의 wyodrębniła 콘초야 się ze 그뒤뒤 Staviravady. I 탐지연 내된 대발의 개별 뒤수의 중세 치워직 차리요. 따이네야 호랑 więc 무엇을 tuż po 쉔베기 tym, po 뒤수의 tym 가두인 rozbić, 인사들이야. jednym z 개발 pierwszym 소수의 jakby 시범이 rozbić 뒤범 na tą 모르겠어요. podszkołę, 대야 kiedy 슈누 제라고에 댄주의 샤리나. istnieje 아니 i 탐지연나 wielu 내된 대발의 późniejszych 로스 uczonych 개별 뒤수의 opisywało 가두 jego 차리요. życie. 그러잖아. On był tak ważny dla tej 때문에 szkoły, że 되는 wielu 론 이게 później 화점이야. opisywało 이런 jego 예술 życie. Jest 충분히 숨어봐. wielu 근데 인도 다들 야차 순배기 jak 야차 wiemy, 순방 do 뒤로 tego 순배기 pierwszego 무엇을 podziału 인구하고 Sarvistavady, 차용도가 która wyodrębnienie się Sarvastivady 근데 ze 인도산에 Staviravady 딱공 doszło mniej więcej 200 lat po 야차 순방 parynirwanie 뒤로 Buddy, 순배기 więc 뒤기암 on 뒤로 musiał się 순배기 urodzić mniej 뒤줄로 więcej może 150 찌로 lat przed 맛에 naszą erą, 공들로 야다 응업주 czyli 예네 딘들질이야 czyli w trzecim wieku, 충과 그렇지 czyli 버티 może w 차리겠어 trzecim wieku jakoś po parynirwanie 양다다 Buddy. 야나게 로자와 첨부 현장 현장 공기 제시하게 다 야가라게 넘이 디나로래야 까다야니 부침부디 때문에 양에는 되는 Wielki 로순게 tłumacz 나로 chiński 충분해서 Xuanzang 그디스노바레스 napisał ten wielki traktat 드네야 다는 신기 notatki z 현장 z 로마지기 podróży do zachodnich regionów i tam mówi się 제시하게 również, 즈기 제바셀렌라도 że 제자지요 właśnie 디나로래 로순게 줄이야 충분해서 근데 다가다 순간 또스마 라드네 i tam wspomina się o tym właśnie, że on się urodził mniej 다오나 więcej w trzecim wieku po 타박가다야니 parynirwanie. 부쿠란기 가르쳐도 구비해준 Są 것도 różne wzmianki w różnych tekstach na 호랑이야 jego 다지 temat. 최영원바이나 대수 간데스마 규요아레스 규베른 버디 간데스라비나 다 델레야 나가면이지 델레야 시주민다 I 망보시 również omówi się o linii 마더지 nauk 양수 잡으러 pochodzącej od 게르마레스 Katyayani 때나 Putry. 야나 수익기를 그 로변 첨부 제장해야 되기 제샤베기 땡주 순기 상대에서 Na przykład 다 땡주 wielki 순사 uczony 급지 땡주 순사 dynastii 되디 Sui, 우마 Xingzang, 우자와 시럽시 napisał 우마 taki 신겨버지 tajemne 아니 뭐 znaczenie 중이다 진짜 아니 trzech 자나래야 traktatów i mówi się, 우메기 i tam mówi, 땡주 że 다 대수부터 Upagupta 짜주고 싶지요 przekazał te nauki do 제가 공기 Purnam, 땡주 do 대수무기 상에 Mecaki, 돼야 Mecaka 딱 do 간에 Katyani 기존아 Putry i tak 송샤기 dalej, 오지 i tak 베스 dalej. I 좋아레스 tutaj 디나로래야 가르쳐 버렸잖아 na przykład on 아니 녀르베기 wspomina się w 강불라 jego tekstach 다 o 규바데 tego rodzaju 강불 linii. 메자가스야들 규바데 메자가스야되게는 까다야네 불레야 규바데야 버렸어 아직 다 간다 규베기 주름을 내 송요 아래데 이내야다 딩류 개발 망보시기 강보다 Więc 메자가스야 tak się to 죄하고 opisuje, 뒤수디 tak ten 얘는 chiński uczony opisuje. 까다야네 부죄하고 뒤수리 다 가르쳐 뒤수 치에는 차리 아래 딘데 인도산에 다다 땡주 숨기 상령의 Ale w 나로래 innych tekstach na 땡샤베기 przykład opisuje się 까다야네 to, że Purna i 유림데야 Meczaka 아니 이된 롱어로 pojawili się po 지가 이세 Katyayani 롱어로 Putrze, a nie przed nim. Więc te 따뜻이 zapiski 고랑이 dotyczące 중럽당 jakby linii 중럽 przekazu 뒤수리 nauk 드립시 Katyayani 따뜻에 Putry 타박가다 różnią się znacznie między 까다야네 sobą. 부첨부
공기 숭좀 Tak czy 다 inaczej, 공기 제제 가르쳐야 on 어르슬라비나 był autorem 다다 카바 tego 카다야나 głównego, fundamentalnego, 그 pierwszego 부첨부 tekstu 공기 Abhidharmy, 탐제 uznawanego, 예브라마베 który 그 powstał w 자외 댄지 오마 Sarvastivadzie, 이실은 죽었어야 돼 czyli 공은 제브레스 Abhidharmy 다디 Jnana 탐제 연아 Prasthana 제라나베 그 Siastry. 자외 댄지는 댄지베 개치슈디 아니 오마 이실은 Więc 죽었어야 to 돼 był 자라 ten taki podstawowy, 다란 fundamentalny, 신기 탐제 podstawowy tekst 유엔내기 Abhidharmy w owym 온베기 czasie. 수행진겐럽디 다 오마 이실은 죽었디 고주 자외 댄지는 Dlatego 차디 często 어렵디 się mówi, że 까다야니 Katyayani 부시미 Putra był, 제브라마 근데 był tym 인두산에 praojcem 까다야니 Abhidharmy w 부심부디 탐제 Sarvastivadzie. 유엔내기 온베기 수행진겐 오마데다 공레슬라비나 랍초아르 드니 차리어스 드니 인두산에 탐제 유엔내디 주기 까다야니 부첨볼래야 채동 시비직 주고요스 다다 Więc dla 공부 제샤베 Sarvastivady 공부 był to 이실은 bardzo 죽었어야 ważny 줘봐 공부 이실은 uczony, 죽었어야 bardzo ważny mistrz. 응망 아주기 까딩균 나로 Ten, 벽에 까딩균 날데 w 여마라 skrócie ten tekst 이내 nazywany jest 치수들이 Dżniana Prasthana 야나기다 i, 그 뒤말로 걸어야 i 야나기 협의지 는 별이야 on nie 페이지 znajduje 공 się w naszym 가사야 tędziurze, 페이지 뷔디스 장 아니 ale jest bardzo ważnym 슝 komentarzem nauk 슝치 Buddy. 못해서 장나 전에 간다 된저기 협의지 파준사지 파준法师 아주 벽에 난 협의 최파스 나오면 공기 Ale na 뭔가 przykład 이실은 주고다 제라를 Fałcyn, 시작부터 taki 상으로 mistrz chiński, 예의는 주 on, 규르세 on 엔 przetłumaczył 주 tą 규르세 Dżniana Prastanę 예의는 그 규르세 다 된제 na 나요 봐 대낭 chiński, 샤브리에는 a potem 시수 z chińskiego 대구 톨이야 변소 on przetłumaczony 네 na 자다가 한 tybetański 소리야 뭔가 이실은 i, 주고다 i, 네 i 뭔가 został wydany 제라를 później w 시작부터 Tybecie po 다 tybetańsku 부인하네 ten tekst. 시야에 되지 Ten właśnie ten 레알 podstawowy Dżniana 딩엘이야 Prasthana, 아주 ten podstawowy 벽이 tekst 까딩교 나로래 dotyczący 뭔가 이실은 주고다 제라를 시작부터 Abhidharmy. 전부 대수 요마라 I 다 później 공부제 dopiero 샤베 뭔가 이실은 dołączono 주고 go do 초징에 tędziuru. 상기 가인 저버도 차디 어레스 초신신의 샤베이나 어느 상기기 드는 까리 Więc z jednej 중루 perspektywy 고마드 Dżniana 주베 Prasthana jest 리그버드 takim 딕샤네 komentarzem 어느 do 탐제 nauk 유엔에 Buddy, ale z drugiej 프랑스디 strony 주대기 on jakby 문실이 jest 템부 중개인부터 taką 공의 유엔자는 그다 이실은 주고 usystematyzowaniem 디나로네 wszystkich, 탐제 유엔에 주대기 wszystkich 문실이 pism 템부디 다 디나로요 주요레스 다 뭐가 이실은 주고 대다 buddyzmu 대모임베 owego 댄주 czasu, 주부디 więc 냠도 제네 dlatego stanowi taki 다다 bardzo podstawowy 뭔가 podręcznik 디르라면 저도 szkoły 야나 Sarvastivady. 야나게 타니엘이야 류직의 야나주 이 야나 류직의 강보주 사기 된저게 당 원베기 숑데 총이 Często właśnie mówi 다 się, że 디기 o 원베기 tym 원베 디준기 한 탐제 유엔에게 głównym 원베 tekście 뜨고 i 숑 tych 마라 6 차상어디 dodatkowych, tak? 다 To właśnie 디임베 ten jest tym głównym tekstem Abhidharmy Sarvastivady. 다 샴래야 뭔가 이실은 주고 피베다 대메인베다 연라 주기 된저사디 뭔가 이실은 주고 피베게다 Więc co to 뭔가 było tych 6 신 dodatkowych 주부디 원베 tekstów? 되는 I tutaj 아무리 mamy 숑 na slajdzie 신 pierwsze 주부디 3. 수제버레슬라비나 다 당고디 되래 뭔가 조회 I kim 남다서 byli 뭔가 조회 ich autorzy. 남다서디 야게나 규르샤베텔라 반복 중이에요. Pierwszym z tych 대에는 tekstów jest 야게나 Samgiti 롤레 셰리 Prayaya, 균제버레 숭요. 아이네 아주 ten tekst, który 양 został 자르게 przetłumaczony na 개바다는 벽이 chiński, 개백의 숭유 찍려야 내대 수고체사 되게 wygląda na to, 제버레스 że 다디 드다 바지 że 대나마도 niektórzy mówią, 예사마 że był 대한 napisany 경계디 przez Shariputrę, a 탕기 niektórzy, 되는 뭐 향상이 szczególnie w 두셔야 되지래. tybetańskich玄奘이 przekazach, 두셔야지. mówią się, że 다들이 jego 니바데 autorem 공부책이 był 공부사지. 공부책이 Mahakausila. 공부사디 되라 반복 중이에요. 그래. Drugim 대 tekstem, 야나 drugi tekst 순균이야 jest 뭔가 이렇게 Abhidharma 표현 Dharma 제버레스. Skanda, czyli 이나다 야가르게 개바다 벽이 개배 순균질이야 셰리 według chińskich 균제버레스. przekazów 다들 mówi się, że został napisany 대야 다다 przez 탕향장기 Maudgalayanę, 탕 되는 a 향상이 tybetańskie 제일 przekazy 균리야. mówią, że został 다들 napisany 뭔가 przez 당을 Shariputrę. 뭔가 당을 Tak czy inaczej, oba te pierwsze teksty były 까다야니 przetłumaczone przez Xuanzanga na język chiński. 양 야가르다 벽이 개배 순균질이야 몽게기 균제버레스. Trzecim tekstem jest Abhidharma Prajna 대 Pada 다다 Shastra, 순기를
그 꼴래야 보면 napisany 추송나 również 소베기 przez 야마게네 Katiaja 드르예베스 Naputrę, 닐랑 아주 czyli tego 벽에를 autora tego głównego 두샤베기 tekstu. 귤지가 다다 I 예베 na chiński został przetłumaczony przez mistrza 다드네 Xixi, nie wiem, 시바디 원반 남치기 przepraszam, nie, 추어서 nie wiem z 원반 jakiego. 남치기 추어서 될 반부 줄이요 Czwartym tekstem jest 대 파고 Abhidharma 흘기 있어야 돼 Vignakaya, 벤자르체 닐래야 e, 다 e, 야베니가 시에 napisany przez kogoś 린자바고 nazywanego 수인 것들은 Deva 야베니가 시에 Sharman 튜머체 i 대양 przetłumaczony 양자마 na 글로빈 chiński przez 현상이 게이 톨라 Xuanzanga. 교시하거든 지리 다드네 nga바디 원버럽도 셔바사드 원버럽도 셔바사드 반부 Piątym 쪽이 jest Abhidharma 반부 쪽이 맞지 Prakaranapada, 아 czyli 대 napisany 대양 przez 진자바보디 Vasumitrę. 법인 이시에 자바레스 Tutaj wszystkie 제바보 jakby 수인 źródła 것들은 się 다 zgadzają, 야베니가 시에 że 튜머체 autorem tego 대양 tekstu jest 야나 법인 Vasumitra 현상이 게이 톨을 i 교류하레스 również 다드네 przetłumaczony 두바디 na 원버 chiński 캄기 przez 소스 원버 Xuanzanga. 캄기 소스야 돼 I 아니 szóstym 대양 tekstem, również 인자바보 법인 przetłumaczonym przez 이시에 자바 Xuanzanga, była 법인 이시에 자체 Abhidharma Datukaya, 디기야 제바볼래야 tego samego 다데 autora 순당 Vasumitry. 먼저 즉 Ale 자라기 tybetańskie teksty 개바다는 mówią, 벽이 tybetańskie 개박하지 킹균이야 zapisy mówią, że 강변제바를 jego 써야지 autorem nie 수도가 był Vasumitra tym razem, ale 대양은 자나 Purna. 글로벌 현상이 게이 톨래야 규리업체 Tak czy inaczej, większość tych tekstów oprócz jednego były 슝 przetłumaczone na język chiński przez Xuanzanga. 드네 인두스안에 다 디제래야 아니 치수다다디 뭔가 잘라도 시야바 첨부스야디 Później 라좀 방압기야기 단 제바든 Później powstała wielka 슝마부지 prezentacja 뭔가 Abhidharmy, 잘라도 czyli 시야바 Abhidharma 첨부스야 방금 Maha 이게 되지 Bisha Shastra, 대양 które 자나 글로벌 jakby, 현상기 jakby 자게 łączył, 돌아야 jakby jest takim 드리시 zbiorem wszystkich tekstów 다디 Abhidharmy, 다다 zawiera 뭔가 aż 잘라도 시야바 200 jakby 탐지기 내기 주대기 tych 인주 탐지기 내기 zwojów, 차리 얼마 można powiedzieć 200 rozdziałów i jakby 슝 jest takim 차리 podsumowaniem, takim zbiorem tych 다 wszystkich 되게 tekstów. 성으로 다다 원버 Czyli taką esencją szkoły Sarvastivady tak naprawdę. 차상화디 게이 돌아야 되지래 다 디나네 자주 가수로다지 Wszystkie te teksty są dostępne w języku, były dostępne w języku chińskim, nadal są dostępne w języku chińskim i niektóre przetłumaczone na język tybetański, z chińskiego. Tak czyli po tybetańsku nie mamy ich wszystkich dostępnych. Czyli właśnie ta Dniana Prastana i te wielkie przedstawienie, czyli ten taki podsumowujący tekst, tylko te dwa były przetłumaczone później z chińskiego na tybetański. I tak jak mówiłem, teksty nie zgadzają się, różne teksty nie zgadzają się do tego, kto był autorem tych różnych tekstów. Na przykład współcześni uczeni mówią, że kiedy pojawia się to imię Shariputry albo Maudgalayany, to nie znaczy to, że to byli faktycznie autorzy tych tekstów, ale że autorzy pochodzą z linii nauk Shariputry albo Maudgalayany. Więc taka jest na przykład interpretacja wielu współczesnych uczonych. Bo że oczywiście to albo byli to inni uczeni ówcześni, którzy nosili to samo imię. Oczywiście to nie byli bezpośredni uczniowie Buddy już. Więc omówiliśmy te teksty Sarvastivady, tak? Czyli czyli te wielkie przedstawienie Abhidharma Maha Abhidharma Maha Bisha Shastra. One jakby ten wielkie przedstawienie Abhidharmy jest jakby głównym, jakby takim podsumowującym tekstem Sarvastivady. I tymi wielkimi to wielkie przedstawienie Abhidharmy, kto jest jego autorem,
Mówi się, że że to jest taka jakby 탐제위원회 kompilacja 라고요. stworzona przez kilku mistrzów, 다 줌바 시부터 Buddhadewę, 가라카라시라비나 줌바 Gosię, 철겹다 줌바 Dharmatratę 이시에다 줌바 i 상계라 Vasumitrę. 줌바 양로사 디시브레 Że tych 다 czterech, 디나로레 których 양 tutaj 아주 mamy na slajdzie, 도와랭과 가려와서라 jakby oni wspólnie stworzyli ten 탐제위원회 taki 제라나와사디 podsumowujący tekst Sarvastivady 균지민기 남라레베 e, 슬라비나 dotyczący Abhidharmy. 다지 가르쇼레 치수타 균지민기 남랑 소리 차브르바 이나 중릉도 와도 삼을 땅바이나 바지 당보 탐제위원회에서 하되 중와 드네 제라나와서 하되 중에서 삼성으로지 용디거래 뒤 김전 가라슬라비나 Często mówi się, 탐제위원회에서 하되 że to wielkie 대학과랑 있는 탐제위원회라고 przedstawienie 그러봐 to również nazwa 내린 대학과랑 szkoły, 넣었어 탐제위원회에서 하되 ale 대학과에서 wygląda na 개발 to, że to po prostu jest synonim, bo 탐제위원회에서 to 하되 był tak 탐수 다 główny, 제라로 później to się 나와서 하되 그래 ten tekst się 중발했으라비나 stał się jakby takim podsumowującym, 제라도 takim 나와라고 esencjonalnym 김전 가라서 tekstem 거기 제라 Sarvastivady, 시아바 więc 첨부세 często 요아바 당기 tę 슝첨부 szkołę 소라라 이거라 Sarvastivady 제라도 nazywano 시아바 również 첨부세 wielkim 슝디 구두 시기 przedstawieniem. 인상 Tak jakby 제자 첨부 tytuł tego 지체네 tekstu jakby 아니 기베 체머지니 시기 używano 인상 to jako 제라도 tytuł 마우스 아래 szkoły. 중물 제사 토마르 탐지위원회 준비했거든 제라도 시아바 첨부세 슝디 요마로 제라도 시아바 첨부세 슝디다 치수 중물어 Oczywiście, kiedy Sarvastivada najpierw powstała, to tego tekstu jeszcze nie było. Używano nazwy Sarvastivada wszędzie. I po kolei zaczęło powstawać tych 7 tekstów Abhidharmy, główny i pochodny. Dopiero później po tak zwanej trzeciej radzie zaczęto myśleć o takim tekście, o takim podsumowaniu, o stworzeniu takiego podsumowania tych wszystkich tekstów Abhidharmy i powstało właśnie to wielkie przedstawienie, czyli ten esencjonalny, podsumowujący tekst. I wielu uczonych ówczesnych zaczęło nazywać tą szkołę wielkim przedstawieniem. Właśnie i to jest jakby synonim. Sarvastivada i wielkie przedstawienie używa się jako synonimów. Więc teraz przejdziemy do uczonych, którzy zaczęli się pojawić już po powstaniu tego wielkiego przedstawienia, tak? Po Sarvastivadzie, czyli tych późniejszych uczonych, którzy pojawili się czyli mówi się o nich jako o 4 wielkich mistrzach wielkiego przedstawienia. Czyli to jest nadal Sarvastivada, ale ci uczeni pojawili się już po powstaniu tego wielkiego tekstu. Pierwszym z nich jest Dharmatrata. Ciężko powiedzieć teraz, jak wyglądało jego życie, jak wyglądała jego biografia, ale wszystkie ważne teksty, późniejsze teksty Sarvastivady, takie jak koło rozróżniające różnie tradycje piśmiennicze i tak dalej, jakby z takim wielką czcią odnoszą się do Dharmatraty. Często mówi się o nim jako szlachetny Dharmatrata. Ten przydomek szlachetny, ten tytuł szlachetny wskazuje tutaj w tych tekstach, że był to wyjątkowy mistrz. Bardzo wpływowy mistrz. Na przykład w jednym z tych tekstów mówi się, że jego sanskrypskie imię brzmiało Dharmatrata i żył 300 lat po parinirwanie. Czyli tak naprawdę niedługo po Katyayaniputrze. 짱게 까다야니 부사리 죄네 림부르마 렘베 겁리야 아니 공 중대버지 들리지 있어레스 야 다다 탕기 되는 순바 현장기 송바다 제비나 아니 공기 중유디 다단 Zgodnie z zapiskami Tang Xuanzanga, on urodził się w Gandarze, w tym regionie.
I wielokrotnie jego słowa, jego nauki są cytowane w późniejszych tekstach Sarvastivady. 코랑 탐지 유엔에 나로네 노딘지 버차리 원번지 버쳐요 말았어 노딘지 봐 노디 조칭에 노디 즈버치다 Potem ten Dharmatrata był bardzo wielkim zwolennikiem tradycji sutr i tekstów i nauk zawartych w sutrach. Więc z czasem zaczął krytykować Abhidharmę Sarvastivady. I był zwolennikiem tego, że Abhidharma to nie są jakby źródłowe nauki Buddy, tylko same sutry są źródłami nauk Buddy, wobec czego trzeba się skupić na naukach zawartych w sutrach, a nie w Abhidharmie. Wobec czego krytykował Abhidharmę właśnie w ten sposób. Więc teoretycznie Dharmatrata jakby wywodził się z Sarvastivady, czyli z Abhidharmy Sarvastivady, ale z czasem zaczął ją krytykować i zaczął tworzyć swoją własną tradycję, którą później z czasem zaczęto nazywać Sautrantika. W zasadzie teraz powinniśmy czytać Sutrantika. Sutra i sautra to jest jakby to samo słowo. Kiedyś mówiono sautra, a teraz mówi się sutra, bardziej sutra. Więc to była tradycja, czyli on wyodrębnił, był takim prekursorem tej szkoły, która skupiała się na naukach zawartych w sutrach, w odróżnieniu od nauk zawartych w Abhidharmie. One obie jakby wywodziły się ze Staviravady, ale oto on jakby był prekursorem tej szkoły Sautantrika, skupiającej się na naukach sutr, która się z czasem wyodrębniła ze Sarvastivady w opozycji do Abhidharmy. Nie tylko, że jakby wyodrębnił te nauki sutr z Sarvastivady, ale też był takim bardzo wielkim zwolennikiem sutr Mahayany. I bardzo często, czyli jakby nie tylko, że podkreślał nauki sutr, ale głównie sutr Mahayany, więc na przykład w chińskiej tradycji, w chińskich przekazach często określa się go mianem bodhisattva. Więc często się też go nazywa takim prekursorem Mahayany właśnie. Jego własne teksty nie przetrwały do dnia dzisiejszego, te, które on sam napisał. Często jedyny tekst, jakim wiemy, była Dharmapada, czyli taki, już nie istnieje ten tekst, ale ten tekst Dharmapada jest czasami cytowany w różnych innych tekstach. Cały tekst nie przetrwał do dnia dzisiejszego. Więc on jakby zebrał taką prezentację różnych szkół buddyzmu i zrobił taką kompilację, którą nazwał Dharmatrata. Takie kompilacje różnych szkół, ówczesnych szkół buddyjskich. Więc to nie był jakby tekst, który on napisał, to był jakby zbiór różnych tekstów różnych szkół buddyjskich, który on jakby tak wtedy skompilował tak, czyli, ale teksty, które on napisał, jakby nie przetrwały do dnia dzisiejszego.
준비 이시에 Kolejnym 사기 mistrzem jest 다 czcigodny 콩 Vasumitra. 당봉에라 콩 제남다 슈게는 보카 간대여 디지 슈비나 준비 이시에 사 Więc 콩다 co wiemy o jego życiu? 워수미트라 E, 주어봐 야게 Jego 워수미트라 imię zostało przetłumaczone na 나 콩도 język chiński 천신이야 자나게네 jako przyjaciel bogów. 하이싱이스 Tian Yu.天有사 하이싱이사데 Tian Yu. 데바미디 미트라 Tian Yu. Przyjaciel 데바미트리아 bogów. 사르 든데지는 야 Ale 첸두샤 든데야 w różnych przekazach historycznych, buddyjskich przekazach historycznych jest najczęściej nazywany po prostu Vasumitrą, czyli klejnotem, czyli klejnotowym przyjacielem, drogocennym przyjacielem. 세상 아주 아직 배랑 아주 강에 망부채시 뒤가 아주 강에 망부채시 지금 룸비버 치중해야 되는 거 Często te imiona, wielu tych mistrzów miało to samo imię bardzo często, więc często to jest tak jakby mylące, tak kto był kim, bo często ci mistrzowie nosili to samo imię i w różny... Było wiele autorów o tym samym imieniu, czasami współcześni badacze mają problem z tym, który był który. Więc na przykład w chińskich przekazach wielu autorów było nazywanych Vasumitrą. Ale ten konkretny wygląda na to, był właśnie jednym z tych 4 wielkich mistrzów wielkiego przedstawienia i urodził się w Malwa. W historii buddyzmu Indii Taranaty mówi się, że urodził się w Maru na zachodzie, nie w Malwa, tylko w Maru na zachodzie. I żył najprawdopodobniej w II wieku przed naszą erą, albo w I wieku naszej ery. Albo mniej więcej gdzieś w tym czasie, na przełomie wieków, na przełomie tysiącleci. Potem udał się do regionu Tukara, gdzie był szanowanym i nosił imię Jati, a potem przeniósł się do miasta Puszkalavati, gdzie upowszechniał dharmę i stał się wielkim mistrzem właśnie Sarvastivady. Zgodnie z przekazami Xuanzanga, Vasumitra był arhatem za czasów panowania Kaniszki i brał udział w takiej wielkiej radzie buddyjskiej zwołanej przez Kaniszkę wraz z arhatem Parszwą. I właśnie brał udział w tworzeniu tego wielkiego esencjonalnego dzieła, wielkie przedstawienie. On był jednym z autorów tego dzieła. Właśnie po tej radzie, gdzie uzgodniono, że taki tekst powinien powstać. W owym czasie był bardzo ważnym uczonym, więc podczas trzeciej rady był bardzo ważnym jakby uczonym Sarvastivady również napisał jeden z tych 6 dodatkowych tekstów, czyli Jnana Prasthanę, i właśnie był autorem tego wielkiego, jakby podsumowującego tekstu Wielkie Przedstawienie Abhidharmy. Jnana Prasthana powstała trochę przed trzecią radą, więc ponieważ ona powstała przed trzecią radą, więc on przybył na tą trzecią radę już jako wielki i uznany uczony. I dlatego właśnie wybrano być może go jako współautora tego wielkiego esencjonalnego dzieła.
On był, miał inne poglądy niż Dharmatrata, był takim czystym uczonym Sarvastivady, czystym zwolennikiem Abhidharmy, tekstów Abhidharmy i że ngomba yishilan jubege da genjen roboti garasa reba geshen roboti cherashen zu shimo cherasha ba chimo sa chari wa cherasha ba chimo sa ngomba yishilan jubege w reba chari zasadzie to wielkie ngomba yishilan przedstawienie jubege reba jest geshen w roboti pewnym chari sensie ngomba komentarzem yishilan do jubege jego reba Dhyana Prasthany, cheshu do cherashebe do nangla ya jego wcześniejszego tekstu, można powiedzieć, że jest ane takim kasho długim eta komentarzem do tej yishigi lung Dhyana mangbu shibu Prasthany. thaya aras I później, lung mangbu shibu thaya i właśnie w tym wielkim 되게 przedstawieniu 가르친 przez 거였잖아. to jest 제라로 bardzo wiele 뭐 cytatów z 참제위원회 Vasumitry, 라보라토티 wiele cytatów z 가르사 tej Dhyana 엄마 좀바 Prasthany. 뒤즈기 아니 콩레야베 체마르 숭야바디 On był 성거였어. takim czystym 지단 제라도 시아바 체베 zwolennikiem 나로래야 czystej 줌바 시라서 Sarvastivady, 데게 czystej 룽 Abhidharmy. 단 뉴즈망고 시비지 롱차야 그러데 이나 디수 탐제가 나로네 이 시에게 뉴즈 될래야 고즈기 아니 그구르 암즈구르 체슈 쉬어라스. W zasadzie Vasumitra był najbardziej szanowanym mistrzem Sarvastivady. I bardzo często, podobnie jak Dharmatrata, w tekstach określany jest jako bodhisattva. Wielkie przedstawienie było jakby zebrane, powstało w Kaszmirze. Trzeba o tym pamiętać. Podczas gdy wielkie przedstawienie często jest nazywane wschodnim Sarvastivadą, natomiast Vasumitra urodził się w Gandarze, czyli w zachodnim regionie Tybetu, Indii. Ale te teksty z Kaszmiru były uważane za najcenniejsze, bo one jakby ten tekst, który powstał w Kaszmirze, że nawet kaszmirscy uczeni bardzo ten tekst szanowali. Że to było takie faktycznie systemowe, takie systematyczne podsumowanie buddyzmu, szczególnie tradycji Abhidharmy, że to była taka esencja tej Abhidharmy. I Vasumitra jako współautor tego tekstu był bardzo wpływowym uczonym. 당기 공원도 줌바 쳐기부 세야들라 아니 갸나가 로스엘라 공원 전주 삼바 쉬아가 로스 요아르 쉬빈바 대는 시체 줌바 이셰라야 갸나 나가미 수럽디 주나 공원 전주 삼바 tak jak powiedziałem, Vasumitra, szczególnie w tych chińskich tekstach, jest często określony jako bodhisattva. Dlaczego? Jest taka historia na ten temat. Opisana przez Ksongzenga w tych zapiskach z podróży do zachodnich regionów, gdzie on opowiada o tym, że czcigodny Vasumitra był bardzo uczony w 3 pitakach i 5 dziedzinach wiedzy i że właśnie był współautorem wielkiego przedstawienia. I że na początku nie chciano go dopuścić do współtworzenia tego wielkiego przedstawienia, tego wielkiego dzieła, bo inni uważali, że on nie był arhatem, że nie usunął wszystkich splamień, więc z początku nie chcieli go dopuścić do tej pracy. Ale tak naprawdę Vasumitra jakby skompletował wszystkie nagromadzenia, oba nagromadzenia i gdyby chciał być arhatem, osiągnąć stan arhata, to mógłby to zrobić
다 콩래야 다 교란 야와 to, 참배제로 to mógłby to zrobić. I kiedy miało już do tego dojść, to wtedy bogowie pojawili się przed nim i powiedzieli mu, nie, tym powinieneś osiągnąć stan Buddy, powinieneś dążyć do stanu Buddy, nie do stanu Arhata. Będzie, 제제 롱랭겨 다나 신기에는 po Maitrei będziesz Tathagatą, będziesz wielkim Buddą. Więc jakby przekonali go, by nie stawał się arhatem w tym momencie, ale by dążył dalej do stanu Buddy. Taką przepowiednię bogowie mu przedstawili i dlatego on jakby zatrzymał się jakby w ostatniej chwili i dalej jakby podążał ścieżką bodhisattwy. I dlatego później w tekstach w niektórych tekstach był nazywany bodhisattvą. Więc podsumowując, jakie dzieła pozostawił po sobie Vasumitra, pozostawił takie dzieła jak Abhidharma Prakarana, Abhidharma Dhatukaya, pozostawił po sobie również ten tekst, który często, oprócz oczywiście tych, który wcześniej mówiliśmy, tak? Pozostawił też ten tekst, o którym często tutaj mówimy podczas tych nauk, czyli to koło rozróżniające różne tradycje piśmiennicze. To właśnie on napisał ten tekst, opisujący jakby jak dochodziło do podziału na poszczególne szkoły buddyjskie. Teraz następnym w tybetańskim przekazie te teksty Abhidharma Prakarana i Abhidharma Pratakaya nie są przetłumaczone na język tybetański, nie znamy ich po tybetański. Teraz trzecim mistrzem wielkiego przedstawienia był czcigodny Buddhadeva. Taki brzmi jego sanskryckie imię, czyli też Buddha Bóg, tak, Buddhadeva. Jego życie nie jest jakby wyraźnie przedstawione w tekstach. Jeden z przekazów mówi, że był właśnie jednym z współautorów Wielkiego Przedstawienia, ale poza tym niewiele o nim się mówi. Niektóre teksty mówią, że żył na przełomie właśnie tysiącleci. Jest wzmianka na jego temat, na jednym z filarów odnalezionych w Maturze w północnych Indiach. Na jednym z tych filarów właśnie w tej Maturze znaleziono właśnie taką wzmiankę Acharya Buddhadeva Bhikshu Sarvastivady. Tak jest, jego imię jest tam zapisane. I wielu uczonych uznało, że ten filar powstał właśnie mniej więcej na przełomie tysiącleci. I często się mówi właśnie, że ten Buddhadeva był jednym z wielkich uczonych Sarvastivady, właśnie tej współautorem tego wielkiego przedstawienia Abhidharmy.
Buddha Deva i Dharmaprata byli bardzo podobni do siebie. Dlaczego? Dlatego, że oni obaj byli większymi zwolennikami nauk zawartych w sutrach niż nauk zawartych w Abhidharmie. 조 상계기 까 너데디스 개체즈요 수트라 너데디스 개체 뭐 저기 얼마 더 베기 엄바디스 개체 I ten Buddha Deva również uważał, że on uważał, że Abhidharma to nie są ważne nauki, że ważniejsze są sutry i nauki zawarte w sutrach, że są bardziej oryginalne, znaczy w sensie, że pochodzą od Buddy. Jemu się nie podobało, że mistrzowie, którzy zaczęli tworzyć te różne teksty Abhidharmy, że zrobili z buddyzmu taką bardzo skomplikowaną filozofię, podczas gdy nauki Buddy są proste i jasno przedstawione w sutrach. 나로네 다 개치슈지 가래어서는 공기 숙린 중화점당 심중리 셈점이 마스 다티 가르소로서는 공기 중화레 셴의 규베 수케링가 말았어 다는 셈레 셴의 규베 심중케링가 말았어다 다베는 중화레 On 셴의 w swojej filozofii, w swoich tekstach mówił, że żywioły, że forma to jest po prostu zlepek różnych żywiołów, a umysł to są po prostu czynniki mentalne. Czyli on jakby rozróżniał, że był umysł i czynniki mentalne, że one nie były tożsame, że jest umysł i są w nich czynniki mentalne. Troszeczkę inaczej przedstawiał to niż w Abhidharmie. Teraz czwartym uczonym, jeden z tych czterech wielkich uczonych, był czcigodny Gosha. On urodził się w północnych Indiach, w Tukarze. Był ważnym mistrzem Abhidharmy właśnie zachodnich Indii. Zgodnie z historią buddyzmu w Indiach, Taranaty brał udział właśnie w tym trzeciej radzie zwołanej przez króla Kaniszkę, a niedługo później zmarł. I zgodnie też z tym tekstem ten region Tukara znajdował się na północy i na północny zachód jeszcze od Kaszmiru. 파렌타스야기 룽버지아르스 디 룽버디 Tam na północy znajdowało się takie miejsce nazywane Aspamaranta. Tam mieszkał taki bogacz o imieniu Jati. I on zaprosił Vasumitrę i Goszę i innych właśnie do siebie. Mówi się, że zaprosił i składał dary 300 000 bikszu przez 12 lat. I właśnie to była bardzo znana historia zapisywana w owym czasie i że właśnie on był jakby takim sponsorem tego wielkiego przedstawienia. Właśnie z tego miejsca Asparamanta. Więc wygląda na to, że tworzenie tego tekstu mogło trwać właśnie 12 lat, bo przez ten czas on sponsorował właśnie Vasumitrę i Goszę i tych 300 000 innych bikszu.
I tak doszło do, 다 줌바 spisania 양로다 tego 제가 wielkiego 예배 덤규 przedstawienia 게라 według 치슈지 tej 가려 historii. 알았잖아. To jest bardzo znana 치마 historia. 여러 치마 미추라 Jest 때는 jeszcze 미추에가 inna 사지. 근데 historia 덤규 odnosząca się do Goszy. 때 덤규 때는 시주민으로 가시지 예사를 To 얘들아. jest historia o tym, 당신장기 o 남이 tym, jak on 나로래야. 다 wyleczył czyjeś oczy 순간에 swoimi 가르쳐 łzami. 알았으라리나. 다다 망가다. Ta 여러분 historia jest opisana 망가다기 przez 정준 Xuanzanga 준신 w tych 군가라. zapiskach z podróży 정준 do 준신 zachodnich 구와하사지. regionów, 여브레스. że był 다들라 개분 klasztor, 양해매 포랑기 który powstał 세 niedaleko drzewa 개부 Bodhi w Magadzie. I 군나다 król Ashoka 군날라사지. 개부 poprosił 군날라사지. Archata 포랑기 세 Goszę, 이나 by 포랑기 uzdrowił 군날라사 포랑기 księcia 니가 매버차. 니가 Kunale, 매버차지. 다든지 który 깔라 하고 싶이 księże 차이를 Kunala 개분 stracił 양해매기 포랑기 oboje 세 oczu. 티체네. 다좀 양로사 Były 디군류는 wydłubane 짬네. najprawdopodobniej te oczy. 메주 나로나 I Gosza 소아타바스. 소아타비 윤지산에 되다 좀 양로사 되게 다 가르송 버렸잖아. 다 미창으로 그 최쇼하게 więc 동시에 czcigodny Gosza 창으로 최쇼하게 당스. zaprosił wszystkich na nauki darmy i wszyscy przyszli słuchać jego nauk darmy i wszyscy byli słuchać jego i byli tak poruszeni tymi naukami darmy, że zaczęli płakać a Gosia poprosił, aby zebrać łzy tych wszystkich ludzi, którzy wzruszonych naukami darmy i zebrał te wszystkie łzy do jakiegoś złotego nauczyciela, naczynia, odmówił kilka modlitw, a potem tymi łzami obmył oczodoły księcia. I wygląda na to, że później jak on obmył oczodoły księcia tymi łzami, to on zaczął znowu widzieć. Więc nie pozwolił na to, żeby te łzy tych wszystkich słuchających jakby wyschły na policzkach, tylko żeby zostały zebrane, tak? I też mówi się, że siła tych właśnie łez i jego modlitw sprawiła, że te łzy, że te łzy sprawiły, iż książę zaczął widzieć znowu. Odzyskał wzrok. Więc to jest historia opisana właśnie przez Xuanzanga o czcigodnym Goszy. 단에 다는 신기 다다 자연 협의 인순사 되 치수 중백이 자연 협의 인순사 되게 Również chiński, współczesny mistrz chiński Yin Shun pisze o tym, że Gosza i Vasumitra 자기 권도시는 주바양로도 주바이신이 뒤념레스 그봐 제제 송요아레스 이나야 다다 że oni byli jakby współcześni sobie, że byli rówieśnikami. Ale na przykład z drugiej strony ten tekst koło rozróżniające różne tradycje piśmiennicze mówi o tym, jakby że jakby cytuje Vasumitry, ale nie cytuje Goszy, więc niektórzy mówią, że Gosza musiał być młodszy, musiał pojawić się później, po Vasumitrze. Więc to byli czterech wielkich mistrzów Sarvastivady. Teraz przejdziemy do uczniów, do mistrzów szkoły Vatsiputriya i Samitiya. Vatsiputiya
To była 다 również 되게 wielka 되게 szkoła, 대화도 która 양 대화 podobnie 시간다 jak 만들어야죠. Sarvastivada wyodrębniła się 만들어야 ze 가르쳐서는 Staviravady. 고즈기 죄도 매베 I to 다사 była 개념. inna, 지단계 나바상계 대화 탐지 그 당매 개념. to była bardzo 이나야다도 odrębna 내 뭐비 szkoła, 대화 która 생각 다 twierdziła, że 개념. istnieje 죄도 매베 takie 다사. niewyrażalne ja, 풍부해머요. które 풍부를 jest inne od naszych 그래. 풍부를 skand, 해머요. 풍부를 이게 뭐 이거 czyli 된적이 coś 다 takiego, 개념. co dzisiaj nazwalibyśmy 대균선대는 duszą, tak? Że 나바상계 istnieje coś takiego 나로래 jakby dusza, jakby coś 미세르지. oddzielnego od naszego 가르쳐라. umysłu i skand 제시어다. i że jest jakby podstawą naszej jaźni. 다 멍구르베 대바사데 가르쳐서는 I 멍구르베 ono to była 대바대야 bardzo ważna, 네메 duża 부이 szkoła w 대발레 buddyzmie 술도 Nikai. 디나로네야 계획이 연락 I 대바사 potem 디 Samatija 대바데 wyodrębniła się 엄마 właśnie 부주지리 z tej 야라야 Vatsiputrii 시부총이브레 베나 탕宣장 야나라야 i w którymś 야라야 momencie 페베 w Indiach 멍구르베 była 대베 bardzo 인들이 대칭부 popularna 두소 다 멍구르 대바 Samatija. 네메 부이 대베 나로 케바쳔부 가르쳐 중요하서는 다 당보데 네메 보세야드레 I 네메 kim byli 보세야드 ci 그다 wielcy uczeni w 네메 tych dwóch 부이 szkół? 대바 거라 수인제지 Pierwszym był 당보주 Vatsiputra, czyli Vatsiputra był 다디 jakby 중요하고 뒤주디 takim 바지 찔륜면도 prekursorem, 규력스나 praojcem tej szkoły 된적이 예외는 Vatsiputriya. 중요했어요. Żył najprawdopodobniej 다코네 w III 네메 wieku przed 부스제 naszą erą. 토과 김젠디 다 김젠 시주르 니에 Są dwa 찔게 różne 가라사나 wyjaśnienia, dlaczego jego imię 응원기 brzmi 장송 Vatsiputra. Pierwsze wyjaśnienie mówi o tym, że był taki starożytny 드네 지기 uczony, czy 르규리 też 중요했어. mistrz nazywany 사지기 Vatsa, 셰수지체 니바디 albo że 네바디 pochodził 네세기 z regionu 사샤디 Vatsa, 나라주 야갈라 개방하면 종신부 주루세 중으로와 디나로네 와스 와트사사게 농바디 차리요 디균자나 kiedyś 데네 mówiliśmy o 아니 tym, że 님이 było 불러봐 takich 이제 6 티디 głównych 다가나 regionów 지기 르규르 데네 starożytnych 민토바르스 Indii i 이제 jednym z 지기 nich była 네르 데네 właśnie Vatsa. 민토바르스 시수르 니스 Więc albo to 다 był 르규르 syn 데네 tego Watsy, 민토바르스 하던 애 가상 albo mistrz, który pochodził z 슈인사스 regionu Watsy 다 i 개방하면 야가 뱀베 dlatego nazywano 장송지 go 보라 Vatsiputra. 뱀베를 틀려야 대대도 산 다고 니머지려베 뇌샤 슈지 가시 깨지 뇌샤 슈 전부 슈 깨지 코랑 만내 미도야 되는 뇌샤 슈 전부 깨 연두산 다고 지진 디제메 7월 즉캐 제가 루두산에 다 민머니 됐어 Mówi się, jest taka historia, że był taki kiedyś 제가 버주 대단냠도 다고 가르쳐다 mistrz, 야가르도 제네 taki 가르쳐다 되게 규바죠 버주 되게 규바 że pewien w owym czasie był taki indyjski człowiek, który miał bardzo wielkie pożądanie i nie wiedział, co zrobić z tym pożądaniem, więc że tak znalazł jakąś krowę i spółkował z tą krową i z tego powstało dziecko, które nazywano Vatsa. Taka historia też jest opisana. Tak czy inaczej, mówimy o tej szkole Samitija. Jednym z właśnie tekst tej szkoły Samatija jest dostępny tylko w języku chińskim, tylko na chiński został przetłumaczony i w tym tekście nie ma ani autora, ani żadnej wzmianki o autorze, ani o tłumaczu, kto przetłumaczył to na chiński, nic na ten temat. Niektórzy dzisiaj uważają, że został przetłumaczony przez mistrza Paramartę. Ale to tylko taka hipoteza. To jest bardzo ważny tekst, który mówi o tym, że osoba, samsara, te wszystkie ślady karmiczne, przyczyna, skutek i tak dalej, jakby te wszystkie poglądy na wszystkie te tematy jest właśnie przedstawiony w tym tekście. On się nazywa 22 wersy opisujące Vinaję. Chyba?
Przepraszam, 몽골로 tutaj jest 있었어. błąd na slajdzie. 디 슝딘 제년디 에네 가르래. 테레스 가사. 에네 I 몽골 autorem 대베 로베 tego 상게 겹사 tekstu, 되긴 제브레스. tych 22 wersów 균게인데 로베 아다 objaśniających 데비두르. Winajem był 단디 류에 Butrata, a 남자 몽보데 przetłumaczył go 샤베 몽골 대베 슝지브레. Paramarta. 데레. 다 되네 디 I to jest, 제레야. to jest jakby tekst z tej 가레아로사나. szkoły Samatija opisujący różne aspekty Winai. Innym 엄마 tekstem 지디엔 tej 주버사데. szkoły 엄마 지디엔 była 주버사데. 에네 제장비세 Abhidharma, 민도와. 균게인데 로베 Bidharma, 아다 opis 데비두샤. świata. 다디 나로라지. żebling시다 로아르주 Przetłumaczył go 차네 지수미 Paramata, 고르텐 ale 샤바 덴데지기 슝지버. 다디 ten tekst 케바 페제베 몽골 opowiada o 대베 tym, jak 슝레시제. powstała 라고 야레스. góra Meru i 4 어라 데레시제다. kontynenty 몽골 i 대베기 6 고르데 poziomów 데레시제샤. czujących 다가나 몽골 istot 대베기 케바 i jak one wszystkie 데디 powstają, 케바 청 몽골 jak 총이기레리나 따다다. ulegają 디즈 zniszczeniu i tak 꼴레야. dalej. 이제민세케 하유스 말해. 드레 인두스탄 이네 아따 몽골 대베기 Więc, 슝 więc 다다 tutaj w tej 자나게 szkole 슝데바 Samatija nie mamy 타셰지 wielu 예데바티 uczonych, 덴데지레샤. nie mamy wzmianek czy też 다드네 informacji o wielu uczonych, ani o 디제레아다. 알아서 wielu 로규 tekstów. 낭대암. 야나지 시를 안 갈래야 다르베기. 다다 Teraz, 그마로에 대바람. 야나 나박체데 jeśli 마메 chodzi o 대베기. ten buddyzm 나로래야. Nikai, 케바참 tego okresu 가르치고요. Nikai, 다 뒤죽고 to w tym 슈아도. czasie, w czasie tego 나는 buddyzmu Nikai, 신기 wyodrębniła się bardzo silna tradycja południowa buddyzmu, która 로빈 츠블로다 później 로빈 przekształciła się w 따양다 안 dzisiejszą Terawadę. 디젤라야지 로빈 그다 아주 뭐 저자베 갑리야 중대베 로빈 스칸달라스야 되다 아니 로빈 2년다 된 로빈 뒤상다 아니 Bo, 디젤야 중베게 więc to byli 뭐다 uczeni 저든 tacy 제가 jak Buddha 짬이 여러 Gosha, 뭐다 뒤죽고 jak 뒤지 여러 쇼 삼삼 다이네 Wisu 드린디 쇼모체 다 드린디 i 삼샤 inni. 유체 다 드네 I o 제마하고 nich opowiemy 추든지 sobie 여러 następnym 제마하고 razem, podczas 추든지다 가지래 następnego wykładu. 떨이 가라라 Więc 간데 następny wykład mamy 떨이 kiedy? W 대납심도 czwartek. 인기만 제마하고 추든 줘라 제마 추든 Nasza 있으지 następna sesja kiedy jest? 오 말하면 제마하고 추든 될래야 안에 추든 타마이 추든 타마 다이나 디 뒤즈 뒤즈 요아 당과야 수 엔데 제알 캡라 슈쇼스라 떨이 Więc 니슈나 następna sesja będzie 떨이 니슈기 ostatnia. 니 모델라 추든 Nasze o 타마이 20. To 추든 będzie, 타마 to 제 skrócimy chyba, 아니 wygląda 디 na to 저리 나와야 nauki. 그냥 다리 나와야 신나게 I, 오늘 i, I być 다이네 może, że 카메라를 ona 나와야 odbędzie 말래 się o innej 카메라 godzinie. 난게도 상마 Jeszcze 저리 ogłosimy 다이니 to 스타베니 뭐 jeszcze. 저리 나 뒤주딘 I to 타마 będzie nasza 되다 ostatnia 나랑 sesja 삼샤 podczas 샤 tych 고야로 nauk. 근데 Więc, 차사래 a, 드린 a, 스타베니 a 뭐 na 주딘 dzisiaj 타마이 już musimy 아니 드린 skończyć. 들어가서 삼샤이 Dziękuję bardzo.